Irelgi mingshel itop sinela sigimay kaili because ning tauna mayamboy kong nona taram nokseri mayangi mafam na kudol tamjana bogidamakta yai tamba hari bawari yasigi sa mga gamariso sarod pudo na luxury hausit mayam pun na muktamin rasi tamya tel kulgi kunjami amado mapangkay na imong munungi miyoy singkay na amadi mayum may kay faw kuntak lamday na mapumarang kang na may natum na sakto na manghaura banina masama sana set di sari mafia do kaktaloy na ragani tamya tel kulgi haurak liba iput pound tam tiningay oira irol nung masida ziba amalay man ipo masing tingam na tok masada pu na lantorak lagang kang pan kara yawa mafamda yauna kiba sukongay ni nongpu asomda adu amay batolay na duti kaya dawana tamya tel kulla sidagi lantok na bahay na hot na riba ye tangbam maring bala duda lining taumahagi sanagi mitam madu bayri hayriga kole hayriga iroy dun lakliba silna tarmingla lusi mayombi makoy ahum madudi kara kajekta irak naraga siram gada bawa alam badagi tamya tel kulli pathorak liba ifut ki ising dudagi na thairak laga phaniyam sang na kulla som dagi sathuk laga khara laikang lai mafam de yaurari adubu kunjami oi sing adudi anambana miyoi tangkhai amaki sang di ising ipom na thadana irain puthadana siba kongai mapangal khara phaba miching na singba iroi ba haiba miyoi khara kaktani hingauri bado kunja makoy asuk yamado makoy sama muktan hingauri basi ahal hanuhana sing anamani hihauri sing leiba ahal khara khaktan masama su sing kunana masama su kusina thangna lakla thawai khobak ta haptan hingauri tamya thel kugi nong pok ta leiba tanglabu upal kaya horiba umangado madu fawi isingna thumbani lucy do maya haka kama makai mayumdagi mapuroibagi amadi makhoi maru oyo nambo thabo purak ibado madusu mafam chana thamlaga laimai longkhrak longni hipna makhoi singada sor mapi holi sor khangtat holi nongsagi manga mafam asida di phanglari nakala marom dun amai ba tolena do ma kaya do wana yaurakhiba miyam singasina hingauri ba singasina lai ba mafam sida miyoi pum na magphamba faw ngamdabani laimai da long taraga mapira sena sor hon mangamoi ngamdabai kapna ba suyauri tolensu miya marak adu de yaure lining thawi sanagi mitamado mafam sana mahakna laimai ta thare hairiga mahak laimai long na tariga shorma pi holi makhang de liba thanga du so mai masi leng na thanga du di mak loina dun yawrakli aki ba phangne nei tamya thel kul la sid hausi oi riba lairo nung de iput kaya phawalak liba si phawalak liba iput sing asi so maram isa sa dana phawalak kibanati mama ngai lai hangtek lai gami ga samdringi matamda tamya thel kul na lai mama famsi lai langol oiriba lairiel kayagi laikul phaw mafam oiram liba madumaki hangtakta sathobu khoyum klaina lairiel singmakul la sim melo bagi damakta tamthingai oyuma sakta ibodo wakang ma pu thau saru da bagi damakta ibodo pakang ma hang sa pong laga lairo nungda madam supagi lairo haiden nam thakibadani matam aduda hutkiba lairel makul singado matam na loirak labada tamya tel kul makul singdo phawraga lai mathi ponglakibani maduna ising mapai amok toiba pa cha makai ipom nine hauribani matam masidi ikhang haudana laimai se thakha nik phawrakli wana gana lainaramba kunjami yamadusu amada fawba wa mafai ama fawwa ngang bangamna gana wana lairambado laimai thak nikhalapagi masada samil phangmada sorma pi hon makai thapna hawunari amai batolena kunjama yam hamukta masi lengbi gano mafamadu da masi lengna layo urabra ai khoi ne lairi basidagi ingan ngana urai khoi tamya thelkhong upal phawba amata uda marek thumna ising na amuk toiba pa cha ma khai lai khiba
maram irai lei thang ithak ipom sauna kari basi urabra nya ki mikupta ai khoi gi min mang uri basi tayona ba amada oirak lagadabani masibu mit koptane ngawro mioi pok oina pok labasu tang na phangba tang uba mikop haibedo nya ki matungda oirak lagadabani haibaga tawbaga tamya thel khulgi mapa somdigi yuar habgum niguk libasi madudagi haurak pham oiramle akoiba singsang pareng singado amuk toiba thak nikpani nya ki mikopta ising isaung amuk toy irei kadana lairambado ising singado tamna gara hantha khibagi mo laiba khunja singadan uba phangli amai ba tole mangna khalu buduga tawrak libasiga khajikti ona ga dawai khali mashidi ai khoine lairiba mafma swai fawa kon ki ga dawrina famashidi yari ba makai laptop haudrabadi khunja miyam sing se choyna kudong tiba taragani ai nungshiraba khunja miyam sing wabudi wanari haibu adom loinariba imunungi miyoi sing aduga mafamashidagi yari ba makai laptop haursi tu urabra ada ai khoi gi mang da lai ba chawra ba wangla singdum mase masida ka khalle hairiga lelasi haibaga tawbaga amaiba tolena adumna miyam du tawbadagi miyam singado warabasu masa pre hairabasu mafama sidagi sisitna chanabasu yaun singdum mai kai tamkri losi su masa mayom biaduga loena sorma pi hona sa tolena podium thayomaduna nakalamada marengba nakalamada hap aduga marengba nakalamada lining thaugi chanagi mitamadu haplag singdum masa dugi mai kai pangri awang mai kay shomna karong amadi shimla dun makhoi shu akiba phangna tamya thel khulgi oirak libadu bu yeng khajik tigi laptop amai ba tolen hoina a nongpok ashomna singdo masa mai kay tamna sat kribado karong uri shimla ai khoina wang pangna shumla thokri basi masi ai kaya pamdri yengo picture pikna uri basi kaksengum na pikna uri basi urabra masi amai ba tolen hoi khulgi miyo hingau ba singa tu soin oigani makhoi gi mai kai pangorasi matang tanja sari ngaida unsinna ba khona orasi simla natrabadi yengo ai gi taw ma ai ba tolen ma angi matam da khai ki ba mak thorak lagani ai khoi gi tamya thel khulla se soi mathak makha ona laglo aina satli balambiya somda laglo yari ma makhaidi yuar han thak nigli ma fama somda sangsilwasi haida makhoi ani do lap na koina amai ba tolen hoina satli ba singdom madugi mai kai makhoi so panglatli matam dile palai tan satkipana ngasi numit asigi ya sanglakpa numitang wairang gi matam osilakle numit na makol sangba matam ni mamli khara tawli matamashida amai ba tole namadi khunja singudu yamna warabasu singdum masadu yawrakli karong hoi shu naksilak lamani kharadi matamashida khangauda makhoina maning hannuna yenguba matamda tamya thel khol ising isau thong ising irei kana ukhiba dong afuma sidagi yengbada ising amatta udre tamya thel khol gi mafum khudimak laikrak sauna shatlaga mai sagai mak shatlaga lairibada uri tingdo masadugi matola dudagi yenglakpani kunjami am singdo maya akama khayengli amai ba tole sumangaire mamitta amuktasu ugani haidra thajaraktraba angak pa hong mamani ugodoriba tamya thel khulgi lamlong mari phangma phumadu shauna laikrak chatuna leibado laikrak manung modudagi ngangsang muraina ba mangal ga loirena khaji laikrak singado sekhai ba horle tolen mamitta di mayek sen urabani lablabasu inang nang singsin na ubang ang patoleni mikok mirel mayo sida bagi maya yaw kiwadagi tapna laikrak ado tin khair pahragli matam masida khangauda tamya thel khulgi lamlong mari phangba jaga adu makta nong motola tya thakta tarang marang hi ado madusu pairga lairi lesil amubagi masak laura ya sangla matam masida toleni mayek sen uri makhya sik laga tolen asaw amaga loina na yengni pum namak
mang tak laga tawri hai matam masira khangauda tamya thel khulgi lamlong mari phang ba jaga manung adom dik lairol nungdu dak jere jere sakhai raga aho ba ki ba phang ba khonjel laimai leitin khai do tin katna daur ba khuchao ma khak tin kalakhi ba do uri konjamia madudi masaga thak tak nik pa makai mamit ka noizana thase tamam ga loina yel amai ba tole konjamia maduda sum yeng biro kunjamiyam mamangi matamda so aine kunjamiyam da khaibi khibaduni ai koine khol lai ngai lamong mari phang base da laikrak sali base hingsa ba lakna phana ngam loida ba sathau ba kaure ba hingsa ba mahaki yakai pham oiga tori ba na khaibido ngasiri na khoi gi mitmang makte da yakai rak labani yengo hai ba taw laimai laitin khaido makhut hana phabdur laga jre launa segai oi ba lairi ba phana pak sao mafam da pungse segai lairo nungadu de mai mahi kaya phutorak na hawela wang sao ra sathau ba ko khoyum lai hingsa yai tambro asokki matik sawi mahakni hawgalak matamdadi mafamadu akoi ba singado laibak sing zara zara kintana lairo nungadudi mai mai arab kaya shu paragorang nungudula tia taktam kapklapai sathau ba ko koyum lai do masong panna saung saban yot mai arab ngang sangang na lairo nungadudi pugalaki matam masida kangauda nongodula tia thak asi ningkhai ga maliam da tarak pa se mangai hek tamak kha awang asi nomamit kanne kanne khai sanglam da gi numit chingdo da yanu lairam madisu khangauda takri chathoba ko bo khoyam lai do hausikti mapung phan lairo nungdu dagi ibado pakhang mahaki misai ayak pa amasaina lairo nungda koina lairam bodo misai do ko na thokri mafam adu de pungkut ko saur ba asoki matik lura ba komja mo gum khut na le hore mai khoi mani loi rang orang nong dola tia tak ta kari ba miam singado amok toy maya ka mo kai mamit ma pi ra sia lagi ora bra masini aina tatna hai khibado kunja miam gi khoi na hum ta fam matam koina sang masida lairak laba ngasi mikup asida tamya thel khul ma kisu aruiba asiba haib oi khrabani sathau ba ko khoyum lai do hawelak le hairaga nongsu pang ba somda singjau pareng lai ri do makhong adon lam na khan na set khrib do uri chau sang ba hingsa ba ani na malem tebang pal si ko ni set laga mi oi ba ta ba khol sing net khai na manghal hai ba do maduda gi su he na sharuk ani thong na sathau ba ko ba khoyom lai sina hingsa ba sin chau shum la thok lai mai di thak ni aga sathau ba na khong tha khi ba gi manin le do adu mak dam nik le le hoi miam sing ado wakhol soi thong na lai ba do amai ba to le na khunja miam hausikti mafam asida singnaba kari su leitna ainga sima lelasi nakhoida aki to jongba leiganu nakhoiga loina ribase aini kanana su nakhoigi na tu nama sok pangamdaroi sindu masa sida yarak labanina adu la iba kunjamiya madudi mafi marol tachot shena sana batongana hongdo kada mafi marol su amata yarak panati amai ba tolena wakhal lok sing tauri chingdom masa sing nakal da una usa kaya hauri pali ba amadi laimai de kangnur kielu ga mang le ba pulap mahak na khomjili usa kaya su thekna masi da mai jaw hauri mahak na aduga khunjamiya masibu tekhali adubu ahing asimal len madi di phi athaba phaju phi amata laina roidawani na aine khomjeli yam leba una ugang una akang mayam sina isa da pulap nalle hairik phajub oina lom na una lak asida tumlo haina mahang phasana sembi sabira karong amadi simla dusu singdo masa adu gi manati yausilak lamani adu singthak asikana tolin hoi gi markatin madu tin sitin ngamdrei matai manaudo singkhadu da mafam saba amada makhoi su napi thak ti hipna ahinga simlen batari
ngasimak amaiba tolengi mitmang makpeda amadi maral laitraba khunja miyamgi mamit mitmang maktida uhanlibasi masi pawki masakni mapu mahaki kumhaigi manung sallabasu masi taibang oibagi punsida sungu uning loidaba masak aduma uwa fangri tamya thial kul laiba khunja pumnamak mapapsian mangakta haibado oirere haibasi madi atak narama nakal amarom na kamdauriba pukaw kul purial kul la shondani yai tamamahak na aroy akham tan khabada tenu lai mu fattaba amama taimang pazagi shapong laktuna pukaw kul yata aduna lairibado ahing nung suway basi amok toy uraw tharaw kanna hauna kappagi makoltana nillari purial kul la sipaw hangang masya kaya na kung nakapasi mga amok na aduga amok na konjel tare-taratok na tapati yam na hainadamong na kaplaw na kapla kung dami yam sing na do ay nga simanlian sila ngam na manakong mensin na lay na riba asi kakta sunat na api senado di marami siya kay maki oy tang mitludo dagi matan na taga pirang tari karigi kaplibano pirang tari bano haibidi masamang na sukhang jadi tarak liba pirang ito makut naman amuk taytok amuk kaso tarak amuk taytok tawri maramdi makilango lang dahil sisu pataba ko yung laptatin na amang batayang pao da layramani aduga amang batayang pao lusing purel ama oy riba pataba ko yung layay tampani adugu yay tamamahaki aroy kamtan krabasu amang batayang pala siri haruya kam laiti hena dum hena mioi basinga sibu kodum sannabagi damag honara kadabagi mong tawi ahinga sima mani laingam jingshang lan ngambi amadi kungi kunja kharadi tumdi mani gi mayumgi shumanga duda mai haure hairaga akoi baduda famlaga pukaw kulla somdigi hauna launa fattaba koyum laina tamnarai sana kapgi konjeldo makoy tana layri anambana kunja singdi manakong mensin na tadana ba haidana wana sakna khangnaribani manina tilliba miyama duda shumna nakoy singdi matam se tengsilakli pothana ba taungnarodana aduga inaw laingam nangdi ngai ko nayamba ay karigumba pukmen pawinagdaba kharalay manina adumna haibadagi atopa kungi kunja singadasu mayum na halaga satkadaba tanaduna yung masigi sumang masida masama sana punaragliba pipajub tadana suptana tumnaba suyawri singsanglan ngambi amadi maki ayoko masani pa manayroibi singadugadi imungda sanglaga pothakri mainaksida pamori basi mani amadi laingam aduga nakal amaromna apishnadudi mak imungda mahaki kada changsilaga adumang tumbadi yal nakal amada muksiyap tawraga mapi matomda tarak libadub taytoksari manina hinaway bonga laingam nayamba ay isada ngasidi amukta mamangi matamda phawidba karigumba ithillamadi phawido isada sakhina amadi phangido masi pumnamak haigi thabak yaida ngan thoiriba ibdo pakhang bagi mayek makoyasina khanghanbani aingona phawhanbani haiba simadi sumlagani kari karamba shamil phangbibagi kari sakhina phangbibagi ni yamba inawi bango aikhoigi paba tolena madi imalusi oigi damaktani aingonda sakhina piraglibasi aina sum khanbada adri tamani nanaw ay hayengmak chatuna khongshanuna yengjarugi yaman ayaba bibiyo ngai kho inaw laingam madu yadeni isilinauna marak asida imagi manakta satluba haibase ipabu unaruba haibase afaba phallamadi oiroi nangsu khangliba natra aduba nayamgi isana phangliba samilasina takpari yai tambado pabana sungsoi soidana maitiba piram lagani haibasimadi aina thasai yengo ngasi numitsima
ngasai ngallingi matamdagi hausik phawba lepa leituna fattaba tinmu laimu amam taibang palgi sapong lakiba thawai mirel kayasin pukau kholi kablibasi hausik phawba leptribasi aduga yai tambadudi makhoi lusing puril oiribani aduna ina ai khoi michin na singna laisi yekna ba oiriba tinmu laimu fattaba singasina kharigo makharadi tora kadawri pa tolen budi makhoina singnaraga lairam lagadabani ipagi I oiribani hakti ipagi masamak oiribani aisu ai khoi busu karigi makhoini yengthiram loi aduna ina laingam wakal pathadana nayamagi ayaba yaudana khulla sidigi wang malana na kaidong da sathok payadi haining bawa khanani bawa ri kongai ni adu ina matamji thengji lagli ahing sabuk lam silakadori salo nang shu potha zaro salo nayamba isu ngasidi shumang asida kunja singa sigi marakta hoina potharagi imungda sanglaroigi haidana masiamal nauda pukmen pawmenaram nakala maromdana kamdauri singnung khuldani ahingi matam masida ngarang ahingi misi sadana siraga lairam khiba khunni khundaida mioi ahungi mawong matawadu karino haidana khanpham khangna khunja singadugi masada awa wakhal mami yamadi takhibani kanana ha ibano kamdong si batun haibani likul kari su khangkhijibado maram badun ngasidi khogi nipan ha singna ahing asima khogi akoi bada sangna lekpagi pali naina thorami marak asida khulakpa minga mamaksu yauri khul kha awang satna yengselibani adubu karishu akaiba akiba amadi mau saga manadaba ahongba thengnaba leitri no ngalak kadaba pungjadi yam silakta aing sabuk lan selak pung amagadi tasin khrabani mingambana inaw tompo nayamba aidi isasi khangsok heksok tharaida khulgi khunjila somda hana khoini pa tara manga kunmuk na ngak seli basi ha shon awang lomdadi makoi kaya muk tingak silawe khulakpa asomda sumakoi tara manga kunmukti surangmanina aduga khun yumthong khudingi pamlo manakta makhoi ahum su tongana saithokthuna thambani ngasi sangli banine tawri basi mapang solaba an sahi humphum ka suraba su yauri aduga nauna khullasida matam kharagi mamang hongakhiba makhoi kongai su yauri dana ithai thajatan ai khoi singum khulgi khunja singase masingdi phaniyam di yam labani ni adu su nipana nami ai potha bas changlage ko nangna phana ba silawro nayam singa sidi isa sikhirum su ngasaya changlaka matamdagi tawbani adudi khulakpa ngasaina haibirabadi khulakpa potharaga ai khoina adumak sangjaba yabado khulakpa na hek yamandadana aigidi atataini ni lusingba aina adumna laithok lesin tawba mana mongdo nakhoi wanindabadagi aisu anaba awaba khangna thokni ai sanglagi karigumba ho ha hairak labasu ai ngonda pau pirakadabani kogi khunja mandaba nakhoi ni leitaba mafamda miyoibagi saban manba uba tharabadi manaktadi naksilgunu ai gi nakta hana pau piro tabak shap chana paigat kadamani yengo yommasi itak tak na lairi basi mamangi matamdadi makhoi ahumkhak leijarabasu yamna nungaina leijakhibani adu makhoi ahumdi misi sadana hatok piramnidana thamoi sung nungai banati khullasi ahongbasi nipana ai khoi leiringaida nipi sing angang nubi sing asigi masada aki tujunga pukhanba yadeko nathawna hangan wahi kaya sairam laga mingambus mayom mashom satkri adu masadi ke makhoina sangliba khawang satna leiribasi lab tayong mioi ba taiga manadaba koksip nakal mamit sang na panba harapabu nang ubasungamba
aduga pak sauraba mafambu thupsinna pikna yengbashu ngamba mapangal kanba mamit mana thauba shara mira khangdaba shamarak mi marak ado arapadagi yengna leiri mahak ngarang leiba mafamdudagi asingba tanjani mahak ngaiba miram lena sida hausikti singnung khulla sida natana khudung thingai ma shakti taibang miyoi ba haibagi mafamda oiraklabani shathauba khoyum lai hingsaba ani makhoi ani bulak na bakana ngamgani asi khakta sunatana amam taibang pali hingsabi arong lana singkiba lai fatamaya